Hey guys, welcome back to my new video. Demo rimchaksoa na·song sakantiko ia gitalgipa video-na aro da·al dipet anga da·obatai salantinan video-rangko regular upload ka·na gita dake joton ka·gnok aro na·songna salantinan uiatna nanggnirangko uiatgnok anga. Dakeming da·alni video-de specially Samuel, late Samuel aro Roji Sangma uamangni gimino ong·gen. Aro na·songba bang·a sal somoirangonin uamangni koborko knana sike dongenggnokchim. Deming saksa mande ango comment-o sing·atengachim. Aro uasan ong·aigija na·song sakantini gisikoba iarangni giminode ba ia koborni giminode knae ra·na aro mai ong·enga, mai ong·jaenga iarangkode kobor ra·na siktelaigen ineming anga chanchia. Uni gimino da·al anga ia chu·gimik kattarangko clear ka·atgen. An·ching ia kattaon ia koborni through na·song ma·siaigen mai ong·engaha case aro mai ong·jawaha ia chu·gimikko. Iano da·o dipete late Samuel Sangma aro Roji Sangma uamangni giminode maming officially kobor news, maming new update-rangde dongjane. Indiba angni an·tangni opinion-o, angni an·tangni nikatanio anga na·songna aganatgen. Maikai public-ko tom·tomatgen aro tom·tomate maikai bon·atgen ingipao pangchakachi uamang uan ia kamrangkode ka·aiaha ineming an·ching nikatna man·a. Chong·motan iano CBI-ni jako on·ataha ineba an·ching nikatna man·a. Indiba iano inquiry ka·ama ka·jama ukoba an·ching nikatna man·jaenga. Aro iano gimik gita an·ching niaton aro re·anggimin sal somoirango, koborrango aro postmortem report-rango man·aon an·ching ma·siaiahachim uan ia case-de indin bon·ainok ineming. Mainanoba iano postmortem report-rango knaani kride uan maming injury-rang dongja, uan suicide ka·e an·tangsa sia inerang an·ching knachim, report-rangoba, aro ianon an·ching ma·sina man·aiahachim uan case-de, jegitaba joton ka·angbo uan mikkangchide haida dal·angnade man·jawaha inen an·ching nikatna man·achim. Indiba an·ching judge ka·na ka·saachisa ba ka·saaniko mesokna ineming an·ching jotonde ka·achim. Indiba iano an·chingni joton ka·anide indin magnade ong·aija. Iade an·ching saksa sakgipinna ka·sagrikaniko aro jattangna maikai ka·saa iako an·ching mesokani aro an·ching an·tangtang nikanisan ong·aigija uan gipin jatrangba iano an·ching judge ka·na mai dake aro maikai ka·saa iakoba nikangna man·aha. Aro da·ode, da·o an·ching chong·motan iani gimino justice ra·bana man·jaha ine an·ching ma·sia indiba an·chingko mikkangchi, mikkang sal somoi re·baenggipa sal somoirango darang mandeba uan ramramarede uan dereke kal·ake rona gita dake man·jawa ineming anga nikatna man·enga. Mainanoba da·o re·anggimin sal somoio an·ching indakpile ku·solsan ong·eming apsan ja·ku de·eming ku·solsan an·ching re·na a·bachengachim ba indereke dakbaachim an·ching aro ia indereke dakanirangko nikede ramram dakgipa manderangde an·chingkoba uan kal·akna gita dake aro kal·e rona gita dakede man·jawa ba kengen ineming an·ching nikatna man·enga. Deming ia an·chingni dake ku·solsan ong·e je dakanirangko an·ching re·anggimin sal somoirango dakahachim uan da·ona dipet an·ching justice man·jaoba uan mikkangchi re·baenggipa sal somoio an·chingko uan mangrakbatatna dakchakani ong·aha ineming indiba an·ching nikatna man·enga. Ineming main topic ba main koborko aganatgenchimode da·ode iani giminode maming kobor aro maming update-rang dongja aro na·songna direct-an angade aganatna sikaijok. Iani giminde maming update-rangba sokbajawaha aro maming gital koborrangde na·song man·sojawaha iani giminode ia case-de indin bon·ainok ineming an·ching nikatna man·enga aro iani giminode angaba video-oba tariatjawaha uan na·songna ia video-on anga aganatengjok. Ia koborkode an·ching chong·motan an·ching sakantini gisikon an·ching justice bi·an dakpile North East gimik uan jingjenganga gita dakpilaha jokona. Uni gimino ia koborde bilongen dal·aha aro iakode darangan ma·sina sikaengkua. Mai ong·engachim, mai dakkuengachim ineming. Indiba da·o dipete uan na·songna aganatenga anga. Iade, ia case-de chong·motan case-de ongoing-an dongkuenga, indiba an·ching nikatna man·enga, an·ching justice man·jawaha ineming nikatna man·enga. Uan angni opinion-o aganatani gitade da·o dipete iani giminde maming kobor dongja. Aro an·ching iani giminde uan kobor ra·na am·genchimoba mamingkoba man·jawaha. Mainanoba iani gimino name kam ka·giparangan dongjaha. Iakode an·ching bon·aijok ineming chanchiaibo. Aro da·o rangsa maiba ka·e, maiba dakeming uan dereke ong·a obostarang ong·bana nangode an·ching apsan krimkro dake ja·ku de·nasan nangainok. Ba an·chingni ka·sagrikaniko an·ching jatskana maikai ka·saa aro maikai ja·ku de·na nanga, maikai ku·mongna nanga, uarangkosan an·ching dako namainok ineming angade mol·molatna ba aganatna namnika. Deming ripengrang, bang·aba anga iani giminode agandamjawaha aro na·songba angni ia kattarangko, ia koborrangko uiaton na·songna aganaton ma·sichakainok ineming angaba chanchia. Deming na·song nisoenggipa sakantikon mitela aro na·song salantinan da·ode video man·sognok ineming anga na·songna uiatenga. Uan na·song salantian video niksona man·aignok da·ode ia channel-onikoba. Deming sakantikon mitela.